Ọ ma rẹn, ọmwa ne ọ ma rre aro eva o, nobody ne ọ ya wẹ go, u ma rre black, u na ma rre ebo ye owa, u na serve aro eva, okhuo. Wa na vbe ru emwi dan na, wa na vbe sui, nobody nọ gbe ẹ yọrọ. Because life wẹ nọ, u ma rre black, u ma rre ebo. E black nọ frustrate oghian wẹ. Nobody nọ gu ẹ guan rọ, life wẹ nọ. Wa i bully ọmwa. Okhuo i na wu ba de gay nọ wẹ. Okay, vbene a te bọ wẹ nọ wẹ like ẹ. I think ikhọ wẹ balọ evba. Forget what guy I don dey hear. You dey hear. Erriọ okhuo ni rhie vbe owa. Okhuo ni, vbene uwa, ọ ghe picture flow khian vbe social media rhunmwuda irẹn kpọ. Baba, be woman nọ wu vbe last year, ẹ bully ọgbẹ. No, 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 wa sunu uwa agbọn. Baba, be woman nọ wu vbe last year. Ẹ bully ọgbẹ, na wẹ, vbe ọ gu wu, ọ ma nẹ kpa, ọ ziẹn gbe, wẹ na tie bully. Wẹ shashale emwi ne u ma bọ ma wọ ẹre. A ye emwi ne ọ rre wẹ egbe ya, a ye emwi ne ọ rre okhuo ni egbe ya, wẹ okhuo ni hanmwa, erriọ ẹko ẹre kpọlọ, okhuo ni ye Turkey, abi ọ ma i sẹtin wẹ mẹ, ọ ma i survive, ma emwi ne ọ i wọ sunu da okhuo ni. Okhuo ni TikTok ne ọ na gbe TikTok, iran wẹ ẹko ẹre digba gbe, ẹko ẹre digba gbe, la owa, la owa, ovbi na rrie Turkey. Ọ na ya, ọ na wu, okhuo ni wu 2 years, ọ i vbe rrie a year plus, ọ i na nọ wu. Okay. E bully na okhuo ni, ọ ya wu, ọ ya rrie Turkey, ọ na wẹ surgery. Evba nọ la. La owa, ọkpa ni wa vbe a bẹghe vbe ẹdẹrriọ, avbe ikhuo ba, evba nọ la. Vbe TikTok. Iye ọma miẹn obọ ya fi egho ni sa, ya gba ọghe iyuẹ. Ide epilepsy worry iyuẹ, ya gba ọghe iyuẹ. Epilepsy worry imẹ. Ọmwa ne epilepsy worry, ẹ fi egho ni sa vbe TikTok. Go and take care of your mother, you fucking bastard. Iran ọghe ima ni ma wa vbe guan na emwi ye. A ghi wẹ a bẹghe ẹghẹ owa ọdọ yan ye. Ide a feed, ide ka, see, mama, ọmwa ne uwẹ koko, wẹ mwẹ right ne uwẹ ya de against emwi ne ọ ru. Iyobọ ẹre Nigeria. Iyobọ, e tradition ẹre Iyobọ nọ ma vbe Nigeria vbe ke dee. E tradition Iyobọ ẹre Nigeria, mi wẹ ne okhuo ne ọ rre owa ọdọ wa, okhuo ne ọ rre owa ọdọ a gbe egbe, ọ gbe egbe ikun vberriọ, okpia gbe obọ ye ẹko. Iran wa miẹn iran vbe ọdafẹn iran vbe nene party dẹ. No. Nobody know if they are married. Nobody. Ọdafẹn iran ma ladian do de against ẹre. So we cannot judge them. It's what Oh, Zẹbe, Zẹbe, hold on, mama, ẹ ta fo, hold on. Ma ya mọ ọmọ. Ma mọ ọmọ. O mwẹ tie mwẹ ba na, o ye vbe atiku na ni na fi egho ni sa na. Asa ne ovbi Ẹdo tọ. Ye vbe khian tie ma yan, ugho na khian biẹ asologun. Mama, see. Ẹ i nọ ẹ. Ẹyẹn, mẹ ma na tie mẹ ẹ wẹ, Ẹdo, Benin se ovbi Ẹdo, the culture ghi ma na ghi na ye te iran mu ni sa, de ne iran gie ma mu ni ma biẹ. I don't know if it's a culture, it's not a culture. My concern is, ikun ni iran gbe ni, ah. Ọ ye na ghọmwa na, ebo ni, or whatever, nọ ye club. You go to club, either to make money or to do whatever you want to do. Me, I cannot judge. Ọ gha rre vberriọ, wẹ ne iran rhie ododo ni viọ iwinna rre, iran ye boba. Madam Dia, ẹ ma tọ ni, wẹ ne iran rhie ododo, iran. Mama, yes, mama, that's not why I'm here. Mẹ ti mu, ka vbe mu topic ni khẹ dọ vbe mẹ, unu mẹ ru dare wan. Na wa na ju kpẹ kan kherhe, my opinion is that a tradition, a married, wa ghi iran rre owa ọdọ, you cannot feed them and their children. Emwi ne iran ya rhie evbare nọ, ọ khọn iran mu ba ye otọ, it's not my concern. They iran dey against them, when ivbi Ẹdo ni rre odọ, they can dey against it, they can stop them and they continue to give them food. All these things are, emwa ne ọ gbe vbe iku, emwa ni do gbe igbe agia vbe ọsẹ ne iran na, iran ikhuo Ẹdo yan khin. Emwa ni rhie emwi iran wa sẹ, bebe sẹ, wẹ ne iran do gbe igbe agia vbe ẹvbo. What is the difference? So we should stop bullying them. Ẹ o, nẹ mama, ẹ jẹ iye wẹ khin. I know. Ọ ma ṣe ṣe, ẹ o, ẹ o, ẹ o, emwa danmwehọ mwẹ nọ lẹ. Ọkhọ ni a danmwehọ, everybody cannot be the same. You can be against them, mama. Mommy, well, you can be against them, but I'm not against them. I'm not against them. We are your lame guan. Ma ọ ni ma rẹn emwi ne emwi ni ki vbe, emwi rhọkpa vbe ẹto. De emwi nọ vbe ẹto. De awa nọ. Vbene ya gu mwẹ guan ẹ. Mommy, de awa nọ, de ọmwẹ ne I na tie vbe ẹto. Ikhuo ni bun, ke ne ọ gha rre owa ọdọ, ke ne ọ ma rre owa ọdọ. Iran gha dee do gu a slave as a prostitution vbe ẹvbo ebo. So if the internet now give us opportunity to be seeing a lot of things, ọ ma mean wẹ ọmwa ne ọ ma ye ẹvbo ebo, emwi ne ọ rhie evbare nẹ, ọni sa ne ọ fi eghe ni nọ o, a khẹ ya pay ẹre hire o, ẹ iran khẹ ya fi igho ne ọ kpọlọ ne iran o. I don't see problem in that. I don't see any problem. They are better than kidnappers, armed robber, 419. Iran ma sẹ ikhuo ni ke owa ọdọ ya ghẹ, iran ma sẹ ikhuo ni do gbe igbe agia. So, that is on their own. A tradition ye vbe iran table. A tradition ye vbe iran table. Mama, I don't want to hear you. We have never seen them with their husband in the party. Oh, mama. That is it. Sometimes, if you know that tradition, why not preach tradition? I appreciate tradition, ma mean wẹ, emwi ne ọ ma ya rrie evbare ni do wẹ, tradition nọ wẹ, ma keke. Oh, mama, hold on, ye la wo. Hold on. Ẹriọ, ẹriọ. Emwi na ma, ọmwa ta, ọ si ẹre ne erha ima ọmọ ne ọ ba na mwẹ ikhaemwẹ, iran wẹ gba zio. Ima ma sẹ ne ọ tie emwi, owa vbe bẹghe ẹre. Ẹgbọ na, enọwanrẹn ma i khin ne ọ ghi vbe ma ibiẹka emwi, emwi na tie ilele. E social media na khin na. Ẹ gi ikhuo nọ, ẹ ga use example emwi ne ọ ma gba, ne u ya gie emwi ọvbehe. Ashawo. Ashawo. Avbe emwa ni gba ashawo vbe gie iran na. Hold on, hold on, mama. Hold on, wẹ ka na party. What is the difference? Ene ni bu chief iran. Okay. Wa ya dọmọ, wa lakun, wa bere ne ẹghẹ kha ẹre. Mummy, Iyobọ emwi ne a ta, iwinna ne ọmwa winna, ọ ya rrie evbare. Yeah. Emwa eso rrọọ, they are dancer in their nation. Look at this girl, Jemena. She's a dancer. Girl na ghe Ekora. Ọ ke do divorce ọdafẹn. A dancer nọ, ọ ye pint kẹkan, ọdafẹn ọ kue de camera yi. Iwinna ne ọ winna ni khin. So, avbe sister ima, avbe iye ima ne ọ gba tilo ogun ni, right from time, eba iran ke gbe ugbe mwẹ ne iran, ebọn ghi do generalize wẹ iran do a miẹn igho vbọ sef. Iran na fi ẹghẹ kun ni like a traditional dance, iran wọ kpẹ nẹ many years. Ẹghẹ ne iran na ka gbe ugho, iran ma miẹn igho vbọ. Vbene iran na na, mummy, wẹ wẹ. Ẹghẹ na na gbagada. Vbene ima na ye ma gbagada lele ore. Ẹ i nọ wa, baba, Mama Doris, Mama Doris, wẹ ma ti explain, mute now. You might explain. Na, emwi rhọkpa rre ma na explain. This is just, you have a good one, and you understand. Stop now. We are not setting go kiyan, yan na stop it, man. Mama, oh God, the man when he has stop it. The man when he has stop it. Mama, Mama Doris, calm down. La ni mute one, la ni ka mute one, please. Wala. Ọna ẹnpua lana, wa change ẹmwẹ, ọ do, a do a dọbẹ mu kpa. I ma nọ ta, wa tie eni na tie ikun ni. Mama, e condemn, wo condemn ẹre na, wo rhie avbe na, do si gbe ya dia. A question nọ, a wẹ ne ọ khọ mwẹ tie papa ni mẹ, a wẹ tie parapro. I just ask question. Vbene iran khama, wo yi gbe ya dia na. Please, a gi ma guan okhuo ọba ma khin, ma sẹ ne ọ teach ọmwa. Ẹ mu ẹre gbe ya dia. Iwinna culture ghi ma na khin na, ẹ kora ne ọ ye pint. Wa rẹn wa ke kora, tie red ni vbe uhunmwu kie ododo. Ye pint a wa ladian, rhie uwu orinmwọ rre, ye tradition ghẹ do orinmwọ rre, for Christ's sake. Ye tradition ghẹ do orinmwọ, ya ye pint vbene a kura. Ẹ do a mu ẹdẹ ogbe otọ ne u ghe kura na khin. Ekura stay America ma, ọ ma yọ ghi gbe odẹ. Please. Wa do mu ẹdẹ rhia ye ọmwa ba. Ighẹ te uwa wan dee. Wẹ miẹn ekura na viọ e culture ghi gbo, ọ na zia sẹ pint ya. E pint America ọzọ. Di ivbi Ẹdo a gbe e culture ghi, wẹ ne iran ye pint, a loko vẹ do. But Mummy, na ya ta rre, ma kue ni guan fo, ima i te guan sẹ evba, mummy. I ya te te mwẹ. Mummy, wa te la wo. Because the culture, you know, because we are there, na see you there, e content of winna, winna, wa ja zọ ya kpa. Ẹdo ya rria vberriọ. Ẹdo mu kpa ẹvbo gha ghe ẹbọ, ne iran ka gbe na sẹ ne irẹn. Ma ghi nọ wan ẹba ẹre. A gha like ọ, mẹ like ọmwa ni ẹtẹ ẹmwata vbe ọ rrọọ gẹ. Iyore sẹ emwa na nẹ ja do gift page mwẹ, ni vbe gu guan na. That is me for you. Ọ ma miẹn wẹ ne I miẹn khin. Mẹ ti like ọmwa ni ẹguẹ guan. Please, we are, evbi Ẹdo ma khin. Wa ta yo, wa ta mu owẹ. Iko na ni a na gbe na, uwu ma rẹn. Imẹ a ta, de ne na ti ku ni. Ẹ i nọ rẹn, wa ma ta wan ma nọ. Gba oghe mọ, iran vbe ya pay school fees. So, advice nọ i khin wẹ ne iran si obọ vbọ kherhe, maybe ẹ ma, ẹ ghi ma vba ro, iran vbe adjust. Why is it? Ọni ima te wẹ na ta na. Wẹ ya ke gha sha, no. Advice ima ghi nọ wẹ, ọni emwi ne ọ maa. Wa bẹghe ne iran ka mu ivie gbe otọ, iran na vbe do mu stop ivie. Emwa ni ye kha mwẹ wa mu odo, iran wa mu ọda vbe ẹbẹn. Bẹghe ọ limit nẹ na, before a ke ya khian otọ. Emwi iran dia na dọlọ yi. Emwi iran dee, my sister. A rhie ukhiọn mwẹ ukpọn yọ, a bẹghe side iran vbe side, iran mu ọnii san, ọnii rre iku Ẹdo. Ẹghẹ ne imẹ ya respect iran, ọre ẹghẹ ne iran ya gbe ugho. Ẹghẹ ne iran ya gbe ugho, a mu iran igho rẹrẹ nọ. Rhi, ọna ma na mu akpa ne egbe ima fua na. Ẹvbo ebo ne ima ye, never, nothing ne iran change vbe culture ghi iran rrọọ. Nothing ne iran change vbe culture ghi iran rrọọ. This is the reason na na miẹn wẹ eghọn iran mwẹ street vbe Ẹdo. A guan ya guan, eghọn ya yan street vbe Ẹdo. Ọna a guan, na a guan. Ẹdẹ deba street ẹguae ni, eghọn gha do mu street laiban. Do vbe eghọn ọkpa nọ, do vbene uwẹ do gha ẹvbo ebo na, wẹ mwẹ street ọghuẹ vbe Europe a, ẹrọ. Eke ọ na do wẹ ọ rhie ọghu rhie owa wẹ ba street ọmwa ne u do vba. Ma fu gbe a guan yọ na guan ne e ya rhia khian vbe Ẹdo. A guan yọ, ọna e culture ghẹ do. Do a gbe igbe a dia la wa gbe owa wa. Rhie culture ghẹ do ivbọ rre. Rhie ivie ni rhurhe, ne u rhie ododo ivbọ rre. Ye pant. Ye emwi ọvbehe. A ye ivie wẹ emwi oya. Wa i ya wẹ emwi oya vbe owa. Wa na khui ikua zẹn, ikua oyi, ikua igbiagia ne uwa gbe. Mi ni wẹ ikua ashawo khian feed wẹ. U mu respect wẹ fua. U mu ọghọ do ni gbe otọ. Uwa ashawo fit wẹ. Wo rre owa ọdọ, u wẹ daddy mẹ, unu ne ọ call mwẹ mwa. Last year, okhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ gbe culture, ne culture na mu ọghe rria. Ẹmwẹ ma na settle iran. Oh, ne ima ne ivbi eso nian foundation, ma na de wheelchair gie ọtiọnrẹn. Wa i mianmian. Miẹn rre uwẹ nẹ, wẹ present, wẹ presenter. Owa ọdọ ye, irẹn emwi ne I ba to vbe iyeke, I settle ne I gha settle. I na wẹ, wa gha ye travel na, emwi na wa gui yi ni khin. Danmwehọ, ne uwa wa ma gui. Emwa ne ọ yan wẹ ne ọ ka wẹ zẹ ọnrẹn vbene ọ dinmwi yẹ. Ọ vbe do tuọ mwẹ ban, dead woman. Emwa na vbe mu ẹre na do ya, ivbi eso ne iran na gha mu vbe iku. Vbọ sunu, a wa ẹre la dukun, do tama emwi ya, emwi ne ọ mu irẹn ru, irẹn ma like vbene iran ye otọ, the way ne iran ya ku, this is that. My sister, wẹ ghi si obọ vbọ, owa ọdọ ye. Owa ọdọ ye ku na, ọdọ ọkpa rrọọ ne ọ like ẹre. E page na na settle last year. E page na gha nọ, before iran vbe ma ni kevbe do settle, iran ye rrọọ ne ma rẹn. Because why? Before iran ke mu the topic rre, the man rre ọghẹghẹ, ọghẹnẹ, the woman rre ọghẹnẹ, ọ wa scatter iran mwẹ ọmọ. Rhunmwuda ẹmwẹ ne uwẹ ta na, okhuo ni gha ta, ọnii ọ rhie evbare mẹ, but ọ na mianmian wẹ owa ọdọ scatter. Ọnii ọ rhie evbare, but ọ na khuẹ evbare oya. Wa, iku ni emwi ne imẹ rẹn vbe okhuo ne ọ rre owa ọdọ khian gbe ọfo. A wa wẹ te u khian emwi ya kpae, ọnii surety plus. Cause wẹ so a khian wẹ surety. Ne ọ re plus nọ rrọọ, wẹ te u rhie rubber ba ẹre, ọnii surety plus. De u khian gbe iku ni, wẹ wa gbe na rẹn, a rẹn vbe igbiagiagbe. Vbe ọ rhie eni Ẹdo ni, vbe ọ rhie ododo iwinna rre, rhie ivie iwinna rre. Rhie ivie iwinna rre ne u gbe igbiagia. A gu yọ, otọ vbe. At the end of the day, otọ na ya rẹn degbe iran. Ọnii ẹ culture vbe Ẹdo. Wa stop ọnii sani. Wa use emwi ọvbehe ya, wa use, ima wẹ wa stop, rhie culture vbe Ẹdo, rhie ivie vbe iwinna rre. Until wa te emwi na sikẹ ni ma mẹ. Iku bun ne imẹ wan vba. Iku bun ne imẹ wan vba. That's why you might think can't anyway. Culture rre evba, asọlogun rre evba, ugho rre evba, iran bun. Iran bun. De ne ọ na khin vbọ? Iran na mu, na na ye ẹkun, akpolo, ọnii vbe rre evba. Iran fi egene ne ẹkun, ẹkpolo ne iran lẹ, de ne ọ na khin? Emwi ima, a ta, my sister. Ẹ ma make sense. Before ukpọn kere, emwa ka rre obọ ghẹdẹ. Deghẹ emwi ne ọ rhie igbiagia ne ọ rre iran ro, a i ghi miẹn ne I wa tomatoes ye te uwa do, iran gualọ quick action, quick money. Ude ighẹ ẹvbo ebo, a i miẹn ne I send ighẹ ẹvbo ebo, a i miẹn ne I gbe igbiagia send igho gie iran na. A i ghi miẹn ne ọ ghi ta ẹmwẹ ki, e social media ghi nọ, ọnii ọkpa na na i pack igho, deghẹ emwi ne ọ rhie, ọ do sa kan mwẹ a. Wẹ ọba vberriọ. A ghi rẹn do rhunmwuda iran na, a na kan si ivie rinmwian ro. Ivie ni, you can use anything ya winna iwinna ya rrie evbare, but ivie ni dodo ni vbọ rre. Mama, you are, as I hope you have speak your mind. Yeah, I know where I'm in your platform, but it's not what you agree on, it's what I will agree on. It's not what you know. Listen, mama. Wẹ ọ nọ mwẹ ọta, I na wẹ I ma rẹn emwi ne a tie ẹre. When you want to correct somebody or when you don't like something, it's not by violence. Ọmwa ne uwẹ koko, ọmwa ne u rhie evbare na, when you want to present this issue, maybe emwi ne u ma like ẹre, it's with care and love, not with authority or with action. No, you can't change anybody with action. No, it's not. Nobody nọ ta ẹmwẹ ma like, ọni wẹ correct. Maybe ni mẹ fast, wẹ mẹ fast guan ye wẹ understand mẹ, mẹ. Ẹ rhie ẹmwẹ ne I ma ta yọ, ne I ma ta yọ, imẹ wa guan, iwe wa khian guọmwa guan, okay, ne I na wu wa. Ẹ rhie ẹmwẹ, ẹ rhie ẹmwẹ nọ. A khian guọmwa guan, ẹhẹ, gu mwẹ. I ma ta ne I ma like ẹre. Business iran nọ. I ma wẹ de emwi ne ọ khin vbe gbe iwinna Ẹdo. Mẹ ma explain na, I don't know. Mẹ ni na tie ẹre. Ọ i know, wẹ na wẹ ere ma gbe igbiagia, ere ma gbe igbiagia, ere ma gbe igbiagia. Wẹ ma, wẹ ni a ghe, the way you said it, ọta nọ ẹ, ọta nọ ẹ, mama. Ọta nọ ẹ. Wẹ nọ ta nẹ, mẹ na sa, wẹ na wẹ ma emwi nọ khin, na te na rre na. Ẹ wẹ na wẹ o, that ma like e, ya wi ku ni a gbe. Eri ma lele la, ẹ ta wa gege wa tẹmwẹ igbiagia ye uwẹ, you understand? Ẹhẹn. Yeah, so, yeah, yeah. I na nọ wẹ, I na wẹ, a ma rẹn de iran rre owa ọdọ, which is a ma rẹn miẹn ọdafẹn iran dẹ. So, iwinna ne iran ya rri evbare nọ, e choice iran ni khin, because ohu ne ọ mu imẹ, ẹ ni mẹ a te ya jump la e topic ọvbehe ma, the action ni mẹ ya la emwa, ọ ye vbe spirit mẹ do a come down. So, ọ sẹ mẹ na ta, okay, na mu ye, na mu ọnii ye topic ọvbehe, we can deliberate on that. You understand? So, because the first time, ọna e first time. Ẹyẹn, mẹ ma wẹ, wẹ ma esi rẹ mẹ vbe ẹhẹn. So, ima wa je vbe na na, a i tọ ni nẹ, ọghe ikebe vbe ivie da vbe mini mẹ je o, ẹhẹn. De ọmwa vbe rrọọ nọ, ọ vbe ẹ ti gu iran guan, de ọ ya ma like emwi ne iran ru. For me, it's not a problem because I cannot stop them, I cannot take care of them. So it's their own cup of tea. Ọni ma dẹdẹ concern mẹ. No concern mẹ, bully must stop. Don't bully people when they are sick. I remember, woman akpa na mwẹ, mẹ emwi ne ọ gha mwẹ ya na gie wẹ, ọ mwẹ kidney problem. Emianmwẹ, anything ne uwẹ ghọrọ ọmwa egbe, ẹ na ya gie ọmwa. Yeah. Ẹ na ya gie ọmwa wẹ te uwẹ la nẹ ru. A gha wẹ na wẹ bu wẹ ban nian, wẹ ma vbe de okay. Maybe wẹ te a de okay physical. Inside of you, u ma vbe de okay. You understand? So, de a celebrity na de, arhuọnkpa wọ ma emwi, ẹ na ya rhọ be ma vbe, de ọmwa offend emwa ni rre ẹvbo ebo, ẹ musician ya, ẹ offend. Ọghe culture na vbe ta, ta ba nian. Nene, ẹ vbe ya fi ghi ke biẹ, ọ ye vbe iran, iran eha nọ vbọ. Iran wa mwẹ set iran, iran ni ke ufi, iran je rriọ. These three people wa nọ, they are the only people nọ gbe ku ni. Ẹhẹn, the rest of them, they don't dance. Any wa we birthday shattered, any ye marriage, those are different. These people, I know them. They are, I think they are about three or four. It's what they do. You understand? Ẹhẹn. So that is that. So, a gha wa vbe tọghe iran ni, a wa vbe gualọ otọ ẹre, de iran rre owa ọdọ, iran rrọọ, emwi ne ọ si ẹre o, band iran, ọ mu, ọ wẹ ne iran gbe egbe ọre o, I don't know. Kọ, do iran je, emwi iran rre ẹvbo ebo. So, ọghe nọ ra na, na, na. Ọghe, they need to delete all those video. Ne okhuo ni a gbe cultural ghẹ khian with the stretch mark ne ọ rrọọ egbe. Wa ku lọdọ fu wa ye owa rre ba mwẹ ghẹ benefit. Ọmwa ne ọ rre Nigeria, benefit rrọọ a? A vbe miẹn igho ọmọ vbe odọ a? Ma miẹn igho ya do, in fact, ọ rriọ ghi mẹ ladian, iyẹn kpẹ na. Mẹ ma lo idẹ. I'm chocolate nation. Ọghe black mẹ yẹn kpẹ. Black mẹ yẹn kpẹ. Wẹ wa ni black, mama, wẹ wa ni black mẹ yẹn kpẹ. Oye ma le si. Ẹ na ya lọlẹ ko vbe ọghe ovbi ijọ. Wẹ ẹkui mẹ wa ti kpa. Ẹkui mẹ gberra ghe obọ kpa. Ẹkui mẹ kpọlọ, mama. Ọ wa gberra ghe obọ kpa. Mẹ ghi wa biẹ otutu, ọ na tọlọ mwẹ, mẹ ghi tọlọ nẹ otutu e. Ha? Erha ya dere o. Ila every year o. I wẹ believe ikpia, wẹ a ghi ikpia. Ikpia i mwẹ yẹn kpẹ. Okay, ikpia ni fat. Ikpia. Onisan, ọ ikpia mobọ wa ye onisan. Emwa na, iran wa ke panty. Onisan ghi mobọ wa ye. Ọ ma wẹ ne imẹ ladian, ọ ma wẹ ne irẹn look emwi ni gualọ ẹdagbọn mwẹ yi. Yeah. A i suẹn a da ẹwe na re koko ekpẹlẹ. Mama, really, e bully ẹ ma, emwa gbele egbe iran wa rhunmwuda ẹre, agbọn ya ẹre. Agbọn ya rẹn, vbene imẹ ye o, mẹ i tite kẹ ẹre, I ma na tie, ọ wẹ ne ọ ma tie ẹbọ, ọ tie uki. Mama. Wa khian dobọ vbe gbe message gie ọmwa vbene u mianmian ẹkpẹn or u miẹn anything. Emwi ne uan ru, do na rẹn wẹ yes, u gele wẹ ẹmwẹ ọmwa ni. U tie ẹre vbe owa, u gbe message gie, u wu mwẹ remedy ne uan rhie nẹ, ẹ ne u ye emwi ne ọ rre ọmwa egbe ya gie ọmwa. Ẹ ma, ọkhọ okhuo ni ma na ladian do guan. Wẹ pain nọ ye vbe owa, ne ovbi ẹre ke wẹ video, ne ọ ke act, ne ọ ke act. Ne ọ ke act, iran ma, video ọghẹ ma e trend. Mummy, ma miẹn okhuo na, akpaka 99 mu ladian vbe ẹghẹ ni, e woman ni na vbe a donate igho na. Okay. Deghẹ akpaka okhuo ni, wa gho gha. Okay. A ya bully egbe ọmwa vberriọ ni na. A wẹ ẹko ẹkpọlọ gbe, ẹ i wẹ video, you are ashamed of you. Ẹ i wẹ video, ẹko wẹ digba gbe. Ẹ i gbe ghi wẹ. Mama, okay, la ẹgui o. E mama, okay, so wa mianmian wẹ oghian okhuo ni khuọnmwi vbe ẹghẹ ni. Ọmwa ne ọ believe wẹ okhuo ni a fe rrọọ. Ọmwa ne ọ believe wẹ mummy ni a fe ẹ rrọọ. Emianmwẹ ne okhuo ni, oghian ẹghẹ iran, Osanobua ne ọ mu emianmwẹ khian rre ne ima vbe eni Jesu, mummy Sonia, ọ khuọnmwi o, ne ima biẹ khuọnmwi o, mummy the first one, ma sẹ na degbe vbe wẹ the presenter nọ na. Ẹ ma, it's not good. Unu gba wẹ, unu gba wẹ, mama, unu gba wẹ. Depression a ya gbe wa uncle. Ọ e ti wu ẹ, mummy, e depression rrọọ ẹ. Unu gba wẹ the video, igbava. Yes, ọ degbe wọ vbe, ọ wẹ ne ọ ye bead, ne ọ ya gu ẹre. Emwi ni ne uwẹ do ta vbe uwẹ bu ne u suppose, and wẹ wu mwẹ big platform gha ta ẹmwẹ te ọ yo, ọ la. E mummy vbe brother kpa na rre live video. E mummy, ọ ize, e mu ya e mummy ize, e mummy na nọ wẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, wẹ a rhie okhuo nẹ, I gha danmwehọ, you know say, once mama enter, unless maybe if I dey work, maybe where I dey chat, and then, ọ na wẹ a rhie okhuo nẹ, wẹ a rhie ẹmwẹ ne uwẹ ta na, wẹ emwi ne brother ni ta, ọ wẹ irẹn ta, okay, I gha, ẹghẹ ne mummy ya, ẹghẹ ne I ya dey interest, I ya rre iwinna, ya kpọkpa ne ima ya rri evbare. So, now, dọkhuo ne uwẹ kẹghi rhie na, do suẹn ne uwẹ ye joke bully na nọ o, because wẹ feel na wẹ content wẹ create. Do suẹn, ẹ wẹ a yi rhie because wẹ a rhie ovbi iyuẹ, u a rhie ne uwa gba yeye, u khian rhie ne uwa gba yẹnyẹn, u khian rhie ovbi neighbor wẹ. A ghi nọ, wẹ iran rhie okhuo ne irẹn ghi wẹ. Can you imagine? A joke ọ ye o, but wẹ joke a na miẹn ẹmwata. Ọ na ya answer, iran rhie okhuo nẹ, wẹ ghi ye unu. Wẹ na mianmian wẹ, ọ sẹ kpalọ wẹ na ye rhurhu ku ma egbe, ẹmwẹ na tama egbe fo. Eke ne a na bu oyan oghian ọmwa, evba na bu ọghe egbe ọmwa. Eke ne uwẹ na saga ikhuo with joke, with reality, with love. Some of them will pick it. Vbene mummy ya dẹghẹ, ọ na do nọ wẹ ọta ni, despite wẹ wa eva ye continue the program. But in the real sense, ọ mwẹ na bully ọmwa ẹre kherhe kherhe, ẹ emwi ya ta. Wẹ te wa describe wẹ okhuo fo, all in the name of content. No. Wẹ te ye ọmwa gbogiẹ, wẹ, but sometimes there are some deep place. No matter where ẹvbo ba ye, ikhuo, you know, they like expressing themselves.